mwatsaranetsarane ndipo munindine yankhosi undaka mukuyamba nayi mito yake. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa ku nyumba ya malamulo a Chaponda wapempha kafukufuku wapadera pa imfa ya Saulo Chilima. Chipani cha UTM chaletsa anthu kuvala makakate pa zochitika za Boma. Mnkanizina bunge la Consumers Association of Malawi kama afunsa Boma kuti likweze mtengo wa mafuta a galimoto. Tili ndizi komanso nkhanizina zambiri tentakhaye limodzi. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa ku nyumba ya malamulo a Chaponda wapempha kafukufuku wapadera pa imfa ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulo Chilima. Chaponda apereka pempho kudzera mukalata imene alembera spikala wa nyumba ya malamulo lachiwiri. Chaponda afotokoza zambiri. Pempho langa linali kuti a president a dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ali ku Germany ananena kuti ali ndi report imene alandira za kafukufuku anachitika za imfa ya pandege ya vice president wathu anamwalira pa 10th June, Right Honorable Dr. Saulo Chilima. Choncho nditanena zimenezi nduna za Boma naye kunena kuti sizoona yaye. Ndiye ndikunena kuti munena kuti sizoona pamene president wathu ananena zimenezi ku Germany and it's on record. Ndiye popeza cha zimenezo kuti timvesese bwino malamulo athu awa tili ndi standing order. This standing order ya number 14 imatulola kufunsa chinthu chokhuza amalawi national importance. So ndafunsa ndalemba request imeneyo kuti tifunse. 1 ndifuna kuti pakhale commission of inquiry, 2 pakhale public inquiry, and 3 release ya report imeneyo. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wakhazikitsa thandizo lochokera ku bungwe la Global Fund la ndalama zokwana 893 billion kwacha. Thandizo liri kupita ku ntchito zothana ndi kufala kwa kachirombo ka HIV, chifukwa chachikulu cha TB ni malungo. Kathe Maulidi afotokoza. Chakwera adayamikira bungwe la Global Fund komanso mayiko omwe amathandiza bungweli pokumbukira dziko la Malawi ndi thandizo maka pa nkhani za umoyo nthawi zonse. As we embark on this new phase of our partnership with the Global Fund, it is crucial to acknowledge the significant strides we've made thus far. Through previous grants, we have expanded access to essential health services, increased the availability of life-saving medications, and improved our healthcare infrastructure. With these grants, we have procured ambulances and utility vehicles, procured gas plants and modern hospital equipment such as CT scans, and we have recruited thousands of healthcare workers. I'm therefore highly indebted to the Global Fund for this support. Mkulu wa Global Fund Mark Edon Eddington adayamikira dziko la Malawi pochita bwino pa ntchito yothana ndi HIV, TB komanso malungo. Iwo adapitirira kupempha dziko la Malawi kuti lichilimike poonetsetsa kuti ndalamayi yagwira ntchito yake yoyenerera. Polankhulaponso oyimirira dziko la United States of America kuno ku Malawi a Medias adati dziko la America ndi losangalala potenga nawo mbali pa ntchito yothandiza dziko la Malawi. Nduna yoona zachuma kuno ku Malawi a Simplex Chaponda alonjeza kuti ndalamayi igwiritsidwa ntchito moyenerera. Tsiku lalikulu kwambiri lero litalandira 525 million US dollars yomwe tigwiritsire ntchito kwa zaka zitatu. Ndalama zimenezi zitithandizira kulimbana ndi matenda a TB, HIV ndi malungo. Ndineneponso pano kuti ndalama zimenezi zithandiziranso kukonzanso zinthu zina, systems strengthen, ndi cholinga chonena kuti nkhondo imene tili nayo yolimbana ndi matenda awiri amenewa ikhale yopambana. Dziko la Malawi lakhala pa ubwenzi ndi bungwe la Global Fund kuchoka mchaka cha 2003. Bungwe loyang'anira mabungwe amene si aboma la Ngora layamba kulondoloza ndalama zimene mabungwe amalandira kuchokera m'mayiko akunja. Ripoti limene bungwe la Ngora inatulutsa mchaka cha 2023 likusonyeza kuti mabungwewa anali ndi ndalama zokwana 589 billion kwacha.
Ripotiro likusonyezanso kuti mwendalamazi 473 billion kwacha zinali zakunja. Wezigausi ali ndi nkhani yonse. Poyankhula atamaliza kukumana ndi mabungwe amene saboma lachiwiri mu mzinda wa Lilongwe, mkulu wa bungwe la Ngola Edward Chileka Banda ati ndalama zimene mabungwe amene saboma amalandira zimakhala zakuti sizaku Malawi kuno komabe zimalowa mdziko muno mu Malawi kwacha. Iwo ati bungwe lawo apeza kuti ndalamazi zimasokonezedwa zisanalowe mdziko muno. Zambiri mabudget yawo ndalama zawo zimabwera kudzera zimachoka kunja ndi mabungwe kapena maiko amene amatithandiza ngati dziko. Ndiye tikazaonanso kuti kupatula zintchito zazikulu zimene ma-NGOs akupanga mdziko muno, koma pakuonekabe kuti pali utsi kapena kuti pali chifukwa pamene tikuyang'ana nkhani ya kugwiritsa ntchito ndalama zakunjazo. Chifukwa ma-NGOs aja akamagwira ntchito mdziko mwathu muno amagwiritsa ntchito Malawi kwacha. Mmodzi mwa akuluakulu ku Nduna woona zosasiyana pakati pa amayi ndi abambo a Godfrey Chimwala ati ndi zabwino kuti bungwe la Ngola layamba kuunika ndalama zakunja zimene zimalowa mdziko muno kudzera mabungwe amene saboma. Iwo ati malingana ndi ripoti mabungwe amene saboma amabweretsa ndalama zambiri zakunja mdziko muno poyerekeza ndi kugulitsa fodya kumene dziko la Malawi limadalira. Tikachoka 2004 kuzafika tsiku la lero kuti muone ma-NGOs amene tapanga register amene ife timaona marekodi mwathu ndi ma-NGOs ambiri 900 plus actually tikayang'ana onse amene amapanga comply. So mukaona kuti ma-NGOs amene amalandira ndalamazi kuti muone zimene amachita background ena nzomvetsa chisoni akulandira ndalama zambirimbiri koma zochitira zake sizikuoneka bwino. Pakadali pano bungwe la Ngola lati lipitiriza zokambirana zake ndi banki yaikulu mdziko muno ya Reserve kuti apeze tsatane wa mmene ndalama zakunja zimene zimabwera ku mabungwe amene saboma mene zimayendera. Chipani cha UTM chaletsa anthu vala makaka ake pa zochitika za boma. Mlembi wamkulu wa chipani cha Patricia Kaliati wanena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Blantyre. Akaliati anena izi pamene maripoti akugawanikana mchipanichi akupitirira. Thierry Napolo afotokoza. Izi zadza ena mwa otsatira UTM ataperekeza mtsogoleri wa chipanichi a Michael Usi pomwe amakalandira President Lazarus Chakwera kuchokera kunja. Akaliati auza atolankhani kuti UTM sili pa ubale ndi chipani chilichonse pakadali pano. We are calling upon all our members konse kumene muli inu a UTM, asogolera nonse kumene muli a UTM, ma functions onse a Boma tisakuone nkoni, ndipo tikupempheni kuti mukapitako please salu yathu iyi ya UTM tisayipeze. Ngati pali ena amene akugulirani salu kuti mukuvala salu zote mzikavala kumisika kuti koma kusonkhano wa Boma kukamsapezeka, ndipo tithokoze kuti salu za UTM zipezeka pena paliponse. Ena asiya kuvala zawo vala zathu tiyamikire chifanizo kongola kwambiri. Koma katswiri pa nkhani za ndale ya George Chaima wati zomwe Alankhula Akaliati nzosusana ndi msanamira za democracy. Iwo ati aliyense kuphatikizapo mamembala a UTM ndi mbali imodzi ya boma lomwe akutsogolera ndi Chakwera. Zimene anena mlembi wamkulu wa chipani cha UTM ndikozo kuzoona ngati kuti zofuna kusocheretsa anthu. Chifukwa tikati tiyang'ane mu democracy dziko kapena boma ndi chani, timanena kuti boma la democracy ndiye anthu kaya kuli akuchokera ku UTM kandi ku PP kandi ku PPM kandi ku Afrodi kandi ku DPP ngakhalenso ku Malawi Congress Party, onsewa ndi Amalawi. Ndiye pamene pali zochitika zokhudzana ndi boma palibe chifukwa choyang'ana mtundu wa chovala cha munthu. Pa msonkhanowu mneneri wa UTM wa Felix Njawala analengezanso kuti chipani ichi chizakhala ndi msonkhano wake waukulu pa 17 Novemba chaka chino. Pambali pa zambiri zimene tinakambirana, nkhani yayikulu ina imene tinakambiranapo ndi nkhani yokhazikitsa tsiku limene tipange convention yathu. Monga mukudziwa anthu akhala kudikirira, Amalawi akhala kudikirira kuti amveza chimenechi. Chotero tinagwirizana kuti msonkhano wathu waukulu ukhala pa 17 Novemba chaka chino.
mwezi watha komiti ya UTM idalengeza kuti chipanichi chatuluka mu mgwirizano wa tonse alliance ponena kuti palibe chilungamo pa zomwe adagwirizana m'mbuyomu. mkazi wa mtsogoleri wa dziko lino mayi Monica Chakwera walimbikitsa adindo kuti alimbikitse ntchito yopewa nthenda ya fistula. mayi Chakwera anena izi pomwambo wokumbukira tsiku la matenda a fistula mboma la Nkhorakora. Pemphero Malimba wadzandiza mbiri. mwazina Chakwera anati ndikofunika kulimbikitsa atsikana kuti apewe kuchita mchitidwe wogonana akadali achichepere, mchitidwe umene umakwezera kutenga mimba akadali ang'ono. iwo anatsindika kuti kulimbikitsa kupewa ndikofunikira kwambiri pa ntchito yothana ndi vuto lakadzamkodzo mdziko muno. mkulu woyang'anira ntchito za fistula center a Margaret Moyo anati kusowa zipangizo zogwirira ntchito komanso kusamutsidwa kwa madokotala pafupipafupi ndi ena mwa mavuto amene akukhudza ntchito yolimbana ndi vuto lakadzamkodzo. ndimetanena kuti matiti kaphunzitsa akabwerera amakaza kumudwanso mwina kuti akayang'ane ntchito ina akagwire ntchito ina kusiyana ndi imene anakaphunzira ija. komanso timaona kuti ena ndoti amasiya zintchitozi pola anaphunzitsidwa mwina apita kapeza ntchito kwina ndiye zimaoneka kuti zimabwerera mbuyo kupita chitsogolo komanso tikubwerera mbuyo fande kuti kuphunzitsa kuja kufunika kuti zingopitirizabe. wachiwiri kwa nduna za umoyo Halima Daudi anafotokoza kuti undunawo upitirira kugwira ntchito zosiyanasiyana ngati mbali imodzi yolimbana ndi vutoli, kuphatikizapo kupereka maphunziro apadera okhudza vutoli kwa madotolo. ngati Boma kudzera ku unduna wathu tiyesesa kuti anthu ogwira ntchito ku zipatala apangidwe training kwambiri akhale ndi ukadaulo kuti akamapita ku operation kuja apange operation oyenderera. pakadali pano mdziko muno muli amayi pafupifupi 20,000 amene ali ndi vuto lakadzamkodzo. tipitiriza kwasirani nkhanizi. When I first heard about Showmax, I was like, what's a Showmax? No wires, no extra gadgets, no watching at this time or that time. That's because Showmax isn't a TV channel. It's a streaming service. That means all you need is the internet and something smart, like my phone. Instant access to tons of hit series, movies, and more. Best of all, there's something for everyone. So, what are you waiting for? Sign up for Showmax now. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Get all your football needs with DSTV for Business. Visit dstv.com/business and find the package that suits your business. They'll love it here. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. That cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Tiriza nkhanizi akuluakulu ena a Boma apempha mgwirizano wabwino ndi atolankhani ponena kuti utha kulimbikitsa chitukuko cha dziko lino. ofalitsa nkhani ku nyumba ya Boma ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi Nduna komanso ku Nduna ofalitsa nkhani ndi wanena izi pa zokambirana zimene anali nazo ndi atolankhani mu mzinda wa Blantyre. Arthur Chipenda ni mmodzi wa akuluakulu ku Nduna ofalitsa nkhani. Chimene ndinganene njokuti timazoona kuti mtsogoleri wathu akapita maiko ena kukacheza kapena kugwira ntchito zina zosiyanasiyana. Atolankhani akumene kucha ngana Boma komanso atolankhani kuti amagwira ntchito nyumba zowulutsa mawu zotisiza Boma amapezeka kuti akufalitsa nkhani zokhudza ulendo umene uja mwapatsogolo kwambiri mwapamwamba kwambiri. Ndena peso tinganakonda kuti chinthu zikanamachitika chimodzimodzi kuti tikamalandira alendo ku Malaiko makamaka alendo nina kuti akubwera kuti akudzakumana ndi mtsogoleri wathu amene mtsogoleri wathu waitana nena kuti tonse pamodzi atolankhani amene tili mabungwe ya Boma komanso mabungwe otisa ya Boma timenera kuti tizionetsetsa kuti nafenso mmene amapangira anzathu akakhala kuti mtsogoleri wathu akayendera kunjaku nafenso tizipanga chimodzimodzi kuonetsetsa kuti tikufalitsa nkhani zokhudza ulendo.
Mawake mmodzi wa akonzi ku wireless ya MBC a Boston Sangala wati zokambirana nazi zinali zofunikira kwambiri. Tulipeze kamba telephera kupasirani ripoti imeneyo. Bungwe la National Water Resources Authority lationetsetsa kuti palibe akugwiritsa ntchito madzi popanda chilolezo. Mkulu wa bungweli Dwight Kambuku wanena izi pa msonkhano wa akonzi a nkhani a mchigawo chakumwera. Richard Chirombo ali ndi ripoti. Akambuku anati madzi ndi ofunika pa chitukuko cha dziko. Cholinga chathu ndichoonetsetsa kuti munthu aliyense asagwiritse ntchito madzi popanda chilolezo. Chilolezo chake timapereka ma license, chilolezo chake timapereka ma permit, komanso munthu amene ali ndi kampani mwachitsanzo ngati akupanga ma biscuit, madzi amene akugwiritsa ntchito menemo oyipa aja timakhala ndi chidwi tidziwe kuti amataya bwanji. Chifukwa kangotaya mosasamala madzi oyipa aja ndi amene amasokonezanso madzi athu amthaka komanso a mitsinje mwathu. Zimenezi ndi zimene tsopano tikufuna kuti anzathu atolankhani atithanditsire kufalitsa. Chifukwa timanena kuti kusadziwa lamulo sindiye kuti anthu sangakumange. Mawu ake mlembi wamkulu wa bungwe la akonzi a nkhani mdziko la Malawi Aggression Tukula anati nkofunika kuti atolankhani azilemba nkhani zokhudza madzi. Manena nthawi zonse kuti madzi ndi moyo. Choncho palibe zimene zimachitika pa dziko lapansi pano zambiri zimadalira madzi. Kuyambira tosefe kuti bwere pano tasamba tamwatika katadya zonsezo kuti zidalira madzi. Madzi amagwira ntchito zambiri pa miyoyo yathu. Choncho nkofunika kuti tizikamba kwambiri zimezi kuti madzi amene ngasamulire bwanji chifukwa popanda madzi ndati dziko silingapitire patsogolo. Bungwe la National Water Resources Authority analikhazikitsa mchaka cha 2013 koma linayamba kugwira ntchito zake mchaka cha 2019. Bungwe la Consumers Association of Malawi kama lafunsa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA kuti likweze mtengo wa mafuta a galimoto. Mkulu wa bungwe ya John Capito wati kukweza mtengo ungathandize kupewa vuto la kusowa kwa mafuta awa mdziko muno. Pemphero Malimba afotokoza. Akapito ati bungweli likukhulupirira kuti zotsatira za mitengo yokwera zingakhale zoyenera kusiyana ndi mavuto odza kamba kusowa kwa mafuta awa mdziko muno. Kwa ife ma consumer mitengo ikakhala yotsika ya mafuta ino timasangalala. Koma chimene timatiopsa pa mafuta tikakhala kuti mitengoyo sikukweza ndi pamene timapezeka kuna kuti anthu amene amagula mafuta aja akulepera kuti agule mafuta aja tsopano. Ndiye timayamba kumakhala m'maqueue. Ndesikaste kusowa kwa mafuta kuja kukakula kwambiri ma filling station zimalipangisa ife kukhala nawo pa chiopsezo chachikulu chimene chimalipangisa kunena kuti kuli bwino kuti mitengo ikwere kusiyana ndi kuti zikhala pa maqueue. Chifukwa chimene chimachitika ndi chakuti kuti mafuta aja kusowa chimene chimachitika ndi chakuti mitengo imakwera kwambiri kuposera pamene ilipa. Nduna ona za mtengatenga a Jacob Hala anavomereza kuti boma likuunguza komwe lingapeze ndalama zokonzera misewu pamene sikutolera msonkho pa mafuta a galimoto zimene zikuchitika kamba kuti mitengo ya mafuta a galimoto ikadali yotsika. Panopa tangokwanitsa kumene kumalizitsa kukambirana nawo ndi nkhani zija tsopano ma projects ajamba kuyenda bwino ndetilowenso mugawo limenelo kuti tsopano tikango mafuta akangokwera ndiye kuti tsopano ndiye kuti tiyambaso kukambirana naso kuti mitengonso isinthe. Ndi pa chifukwa chimene chimonga boma tikuswa mutu kuona kuti tingapange chani chinthu chokomera Malawi. Bungwe la MERA lidakweza mitengo ya mafuta komaliza pa 10 November 2023. Mtsogoleri watsopano wa Nzuzu Rotary Club Bishop Fanuel Makangani walimbikitsa Malawi kuthandizapo pa mavuto amene dziko likumana nawo. Bishop Makangani a Diocese ya Northern Malawi mu mpingo wa Anglican atenga udindo kuchokera kwa Moses Mkandawire. Iwo ati nzokhumudwitsa kuti nthawi zonse dziko lino limadalira kupempha. Choyambirira chimene chikufunika nchakuti ife tidzikhulupirire nake ngati anthu a dziko la Malawi. Kudzikhulupiriraku kunangotayika nthawi imene matipate imabwera mdziko lithu la Malawi. Isanabwere matipate ife la Malawi tili anthu odzikhulupirira podzithandiza ifene ake. Kwambiri imene ndimakula tili ana timadziwa kuti ife ndamene timatenga mphatso nkumapatsa atsogoleri. Moti tili wana ndithu tasonkhapo nkhuku
mbuzi mazira kukapereka mphatso kwa president masiku amenewo. Ndizi makazi onyaditsa kuti mwana sukulu akutenga mazira akutenga mphatso kukapereka kwa president amuyaya nthawi imeneyi nditangoganizana kuti inu ndi mutenga mphatso nkukapereka chimakhala chosangalatsa moyo mwa munthu kuti ndapereka mphatso kwa president. Koma nono lero tinazisiya zonse zija tikufuna kuti anthu ndi adzitipatsa ife ma handout kuti zinthu ziyende bwino. Atsogoleri athu tapatsa ngati ntchito yopanga ma handout ngati sanatipatse ife osakondwera. Ndipo oweruza milandu atengeswayo madise ndi mmodzi wa akuluakulu amene anayankhula pamwambowu. Lions Club, macharity ena, ma Freemasons, iwo cholinga chawo ndikuthandiza anthu amene ali ocherepekedwa kuti mwina zinthu zinasangakwanise ndewo aja amatha kupeza ndalama kaya ndikunja kaya ndimomuno amasonkherana kuti athandize anthu. Koma ndimaona ngati kuti chinthu chofunika kwambiri kuti ifeyo ngati ziko tizithandizana. Si chinthu cha nzeru kuti ine sima ndikatayi ndikapese galu pena neba mwana wawo wagona osadya. Ndiye tiyeni tikondane Amalawi tifungatirane ni nthawi yovuta imene tikudusamo. Ndi mtima basi. Iweyo ngati uyi ni mtima wabwino mmene makolo ako anakulelera uzopa Mulungu wako wakumwamba. Koma ngati mtima wako uli wachabechabe wachinyama ndi basi tu umaona nzako wakuvutika nzako gamutire kupye kujambula safe mutu uthamange ukamuchosi mavuto ake iyo kujambula safe uposta pa Facebook zimene zikanasiya Malawi. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane na insomero yake. Mtsogoleri wa zipani zotsutsa ku nyumba ya malamulo a Chaponda wapempha kafukufuku wapadera pa imfa ya Saulos Chilima. Chipani cha UTM chaletsa anthu kuvala makaka ake pa zochitika za Boma. Nkhani zina bungwe la Consumers Association of Malawi kama afunsa Boma kuti likweze mtengo wa mafuta a galimoto. Munali ndine Yankho Seunda.